Puipui atu ai pē ʻi he ngaahi tala fakatapu kuo muʻaki. Fakaʻatā ange pē muʻa e paenga ni ke toe fofola atu ai pē fala, kae fakahoko atu ha fetapa pea mo e loto fakaʻapaʻapa moʻoni ki he Tonga kotoa pē. Mālō muʻa hoʻomou lelei ki he ʻaho ni kāinga fanongo. Talitali fiefia kotoa kimoutolu ki heʻetau sēnolo ʻoku ʻoatu ai ʻa e ngaahi talanoa fungani kehekehe pē, kae tautautefito ki he hisitōlia ʻo Tonga. Ko ʻetau polokalama ki he ʻaho ni te u ʻoatu ia pea mei he chapter, pe ko e ngaahi series ko eni ʻoku felāveʻi pea mo e Haʻa Tuʻi Kanokupolu. ʻA ia ko e polokalama ko eni, ko e episode fika 64 ia pea mei he ngaahi series ko ia. Ko e ʻaho 17 foki eni ʻo Mē 2023. Pea ko e kaveinga te u talanoa ki ai, te u talanoa ki he Tuʻi Kanokupolu hono 18, kia Aleamotuʻa. Ka kimuʻa ke tau hoko atu, ʻoku ou hūfanga atu ʻi he fakatapu. Fakaʻatā ange pē muʻa ʻa e motuʻa ni ke u ngāueʻaki pē ha ngaahi lea faingofua pē. Kapau te mou manatuʻi ʻetau polokalama fakamuimui pea mei he chapter ko eni ʻo e Haʻa Tuʻi Kanokupolu, naʻa ku fakahoko atu ai te u hoko atu ki he hisitōlia ʻo e lotu. Pea naʻa ku fakakaukau, mahalo ʻe sai ange ke tau hoko atu ai pē ʻi he laine ʻo e Haʻa Tuʻi Kanokupolu. Tau talanoaʻi atu ʻa e laine ko ia ʻo aʻu atu kia Siaosi Tupou ʻUluaki. He ko ʻene mahino ko ē ʻa e laine ko ia, pea ʻe toe mahino ange ai ʻa e hisitōlia ʻa e hake mai ʻa e lotu faka-Kalisitiane ki Tonga. Kae kehe, ko e polokalama ko eni ʻoku ou loto ke fakafoki ʻetau manatu ki he Tuʻi Kanokupolu hono 13, kia Mumui. Ke u kiʻi folahi atu pē ha kiʻi ʻata nounou pē ʻo e fononga mai ʻo e Tuʻi Kanokupolu pea meia Mumui, ʻo aʻu mai kia Siaosi Tupou ʻUluaki. Pea tau toki foki mai ʻo talanoa ki he puipuituʻa ʻo Aleamotuʻa. Pea tau toki fakaʻosi ʻaki ha ngaahi poini mahuʻinga pē fekauʻaki pea mo Aleamotuʻa. Ko e Tuʻi Kanokupolu hono 13 ʻa Mumui, naʻe ʻi ai hono ngaahi foha ʻe toko tolu naʻa nau Tuʻi Kanokupolu kotoa pē. Ko e ʻuluaki ko Tukuʻaho. Naʻe hoko ʻa Tukuʻaho ia ko e Tuʻi Kanokupolu hono 14 ia. Ko e hoko ko Tupou Mālohi, ko e Tuʻi Kanokupolu hono 16 ia. Pea ko e hoko ko Aleamotuʻa, ko e Tuʻi Kanokupolu hono 18 ia, ʻa ia te tau talanoa ki ai ʻi he ʻaho ni. ʻA ia ko e ngaahi foha kotoa ko eni ʻo Mumui, ʻa Tukuʻaho, Tupou Mālohi, pea mo Aleamotuʻa, naʻa nau Tuʻi Kanokupolu kotoa pē, ka naʻe ʻikai ke hokohoko. He naʻe ʻosi pē ʻa Tukuʻaho ia, ko e Tuʻi Kanokupolu hono 14 ia, pea hoko atu ia kia Maʻafu Limuloa, ko e Tuʻi Kanokupolu hono 15 ia. Pea pekia pē ko ē ʻa Maʻafu Limuloa, pea foki mai kia Tupou Mālohi, ko e Tuʻi Kanokupolu hono 16 ia. Pea ʻosi pē ko ē ʻa Tupou Mālohi ia, pea hoko atu ia kia Tupoutoʻa, ko e Tuʻi Kanokupolu hono 17 ia. ʻA ia ko Tupoutoʻa foki ia ko e foha ia ʻo Tukuʻaho. Pea ʻosi pē ko ē ʻa Tupoutoʻa pea toe foki pē kia Aleamotuʻa, ko e Tuʻi Kanokupolu hono 18 ia. Pea ko e taimi ko ē naʻe pekia ai ʻa Aleamotuʻa, pea naʻe toe foki mai leva e laine ʻa e Tuʻi Kanokupolu kia Siaosi Tupou ʻUluaki, ko e Tuʻi Kanokupolu hono 19 ia. ʻA ia ko e poini ko ē ʻoku ou fakaʻamu ke mahino heni, ko Mumui ko hono ngaahi foha ko eni ʻe toko tolu ko eni, ʻa Tukuʻaho, Tupou Mālohi, mo Aleamotuʻa, naʻa nau Tuʻi Kanokupolu kotoa pē, ka naʻe ʻikai ke nau hokohoko. Naʻe fetōʻaki pē, ʻo hangē ko ia naʻa ku toki lave atu ki ai. Ko e fehuʻi mahuʻinga taha ʻoku ou mahuʻingaʻia ke fehuʻi ʻi he polokalama ko eni. Ko hai ʻi he ngaahi foha ko eni ʻe toko tolu ko eni ʻo Mumui ʻoku fononga mai ai e laine ʻa e Tuʻi Kanokupolu ʻo aʻu mai ki he ʻaho ni? Pea ko e tali ki he fehuʻi ia ko eni, kuo ʻosi mahino pē ia. Ko Tukuʻaho, ko e foha ia ʻo Mumui, ʻoku fononga mai ai ʻa e laine ʻo e Tuʻi Kanokupolu ʻo aʻu mai ki he ʻaho ni. ʻA ia ko Tukuʻaho eni, ko e Tuʻi Kanokupolu hono 14 ia. Hoko atu ki ai ʻa hono foha, ko Tupoutoʻa, ko e Tuʻi Kanokupolu hono 17 ia. Pea ʻosi pē ʻa Tupoutoʻa pea foki kia Aleamotuʻa, Tuʻi Kanokupolu hono 18 ia. Pea ko e pekia pē ko ē ʻa Aleamotuʻa, pea toe foki mai ki he foha ʻo Tupoutoʻa, kia Siaosi Tupou ʻUluaki, ko e Tuʻi Kanokupolu hono 19 ia. Pea meia Siaosi Tupou ʻUluaki kia Tupou Ono ʻi he ʻaho ni, ko e hako ia ʻo Tukuʻaho. Kae kehe, ko e kiʻi mape ko ia ʻoku ou tui au kuo ʻosi mahino ia. Ka tau hoko atu kia Aleamotuʻa, ko e Tuʻi Kanokupolu hono 18 ia. Ko Aleamotuʻa ia ko e foha ia ʻo Mumui pea mo e fefine ko Fusi. Pea naʻe pehē naʻe ʻi ai e fānau ʻa Aleamotuʻa pea mo e fefine ko Moeʻia-ʻi-Pangai. Pea ko ʻena fānau ko e tangata ko Tai pea mo e fefine ko Hingano. ʻA ia ko e ongo ʻalo ia ʻo Aleamotuʻa ʻe toko ua, ko Tai pea mo Hingano. Naʻe pehē naʻe toe ʻi ai e fānau ʻa Aleamotuʻa pea mo Melemoala. Pea naʻe kau ki ai ʻa Maʻafu, ko Siaosi Niumeitolu, ko Lausiʻiʻahihifo, pea mo e fefine ko Kaufusi. Pea pehē ki he fefine ko Luisa Tupou. Pea pehē foki kia Fisiʻihoi. Ko e kotoa ia e fānau ʻa Aleamotuʻa. ʻUluaki fānau ʻa Aleamotuʻa pea mo e fefine ko Moeʻia-ʻi-Pangai ko Tai pea mo Hingano. Pea ko e fānau ʻa Aleamotuʻa pea mo Melemoala ko Maʻafu, Siaosi Niumeitolu, Lausiʻihihifo, Vika Kaufusi, Luisa Tupou, kae pehē foki kia Fisiʻihoi. Ko e kotoa ia ʻo e fānau ʻa Aleamotuʻa ʻoku ou maʻu fakatatau ki he ngaahi lēkooti pea mo e ngaahi tohi hohoko ʻoku ou maʻu. Kae kehe, tau hoko mai ki he kiʻi konga fakaʻosi ʻetau kiʻi polokalama. Ko e folahi atu pē ha ngaahi moʻoni pē fekauʻaki pea mo Aleamotuʻa. Pea tau toki tāpuni ai pē ʻetau polokalama. Naʻa tau fononga mai foki ʻi he laine ko eni ʻo e Haʻa Tuʻi Kanokupolu ʻo aʻu mai ki he Tuʻi Kanokupolu hono 17, ko Tupoutoʻa ia. ʻA ia ko e fakanofo ʻo Tupoutoʻa ke hoko ko e Tuʻi Kanokupolu ʻi he taʻu 1812. Pea pekia Tupoutoʻa ʻi he taʻu 1820. Ko e pekia ko ena ʻa Tupoutoʻa ʻi he taʻu 1820, ko hono foha ʻa Siaosi Tupou ʻUluaki, naʻe kei taʻu 22 pē ʻi he taimi ko ia. Pea mou fakatokangaʻi ange kāinga fanongo, mei he 1820 ki he 1826, naʻe ʻikai ke toe fakanofo ha Tuʻi Kanokupolu ia ʻi he taimi ko ia. Naʻe toki fakanofo pē Tuʻi Kanokupolu ʻi he taʻu 1827 ʻia Aleamotuʻa. Fakanofo ʻa Aleamotuʻa ʻi he ʻaho 7 ʻo Tīsema, 1827, ʻi he pangai ʻo e fakanofo tuʻi ʻi Hihifo. Pea naʻe hoko leva ʻa Aleamotuʻa ko e Tuʻi Kanokupolu hono 18 ia. Ko e fakanofo ko eni ʻo Aleamotuʻa, fakafuofua ko e taʻu ʻo Siaosi Tupou ʻUluaki ʻi he taimi ko eni, naʻe kei taʻu 30 pē. Ko e taʻu ia ʻo Aleamotuʻa naʻe motuʻa ʻaupito ʻa Aleamotuʻa ia. Pea ko e ʻaho 18 Sānuali 1830, ko e taʻu fakahisitōlia ia fekauʻaki pea mo e tuʻi ko eni, ʻa Aleamotuʻa. Taʻu ia naʻe papitaiso ai ʻa Aleamotuʻa ʻi he lotu faka-Kalisitiane. Pea naʻe fakahoko ai pē ʻene mali ʻi he lotu ʻi he ʻaho tatau ai pē, ʻaho 18 ʻo Sānuali 1830. Ko e taha foki eni ʻo e meʻa fakahisitōlia fekauʻaki pea mo e tuʻi ko eni, he ʻoku claim ʻe he kau fakaʻuhinga tokolahi ko Aleamotuʻa naʻa ne tali e lotu faka-Kalisitiane. Ka ʻoku fehuʻia ʻa e ʻākiumeni ia ko eni ʻe he tokolahi, he ʻoku taukaveʻi ʻe he faʻahinga ʻe niʻihi, neongo ko Aleamotuʻa ʻa e fuofua tuʻi ke ne tali ʻa e lotu faka-Kalisitiane, ka ko e hū mai ko ē ʻa e lotu ʻi he taʻu 1779, kātaki, ʻi he taʻu 1797, tautautefito ki he Laʻā Māsā. Pea mo ʻene toe hake mai ko eni ʻi muʻa ʻi he taʻu 1822, ʻoku pehē ʻe he faʻahinga ia naʻe ʻosi ʻi ai pē kakai ia naʻa nau ʻosi maʻu pē ʻe nautolu ʻa e laumālie, pea naʻa nau ʻosi tali pē ʻe nautolu ʻa e lotu ʻi he taimi ko eni. Ka ko e fakaʻuhinga ia ʻa e tokolahi ʻoku nau pehē ko Aleamotuʻa naʻa ne tali e lotu, koeʻuhi ko ia ko e fuofua tuʻi ia, pe ko e fuofua Tuʻi Kanokupolu ia ke ne tali ʻa e lotu pea papitaiso ʻi he lotu faka-Kalisitiane. Ko e ʻākiumeni ia ko eni ʻoku mālie ʻaupito he kapau te tau hokohoko atu tautolu, ʻe toe mālie ange ʻa e fakafekiki ia ko eni pe ko hai naʻa ne fuofua tali ʻa e lotu. Ka ʻoku ou pehē ke tukunoaʻi ʻa e tafaʻaki ko ia he ko e taimi te tau toki foki mai ai ʻo talanoaʻi ʻa e hake mai ʻa e lotu faka-Kalisitiane, pea ʻe toki mahino lelei ʻa e kaveinga ko ia. Kae kehe, naʻe fononga mai e pule ʻa Aleamotuʻa ʻo aʻu mai ki he taʻu 1845, ko e taʻu ia naʻe pekia ai ʻa Aleamotuʻa. Ko e taʻu ko ē naʻe pekia ai ʻa Aleamotuʻa, fakafuofua ko e taʻu ʻo Siaosi Tupou ʻUluaki ʻi he taimi ko ia, ko e taʻu 48. Pea ko e taʻu ko ia, ko e taʻu tatau ai pē ia naʻe fakanofo ai ʻa Siaosi Tupou ʻUluaki ʻo hoko ko e Tuʻi Kanokupolu hono 19 ia. Ko e ngaahi polokalama ʻe muimui mai heni, te u hoko atu ki he hisitōlia mālie ʻo Siaosi Tupou ʻUluaki, ʻo kamata pē pea mei he taimi naʻe fanauʻi ai pe naʻe ʻaloʻi ai, ʻo aʻu ki he taimi naʻe pekia ai. Ko e hisitōlia ko ia, ko e hisitōlia mālie moʻoni. Pea ko e ngaahi polokalama ʻe muimui mai he polokalama ko eni, pea mei he chapter ko eni ʻa e Haʻa Tuʻi Kanokupolu, te u folahi atu e ngaahi hisitōlia mālie ko ia ke mou meʻa ki ai. ʻOku ou fie fakaʻosi ʻaki ʻetau kiʻi polokalama ko eni, ʻoatu pē ha kiʻi fehuʻi ke tau mātuku ʻakimui. Ko e taimi naʻe pekia ai ʻa Tupoutoʻa ko e Tuʻi Kanokupolu hono 17 ʻi he taʻu 1820. Naʻa ku pehē foki ʻanenai ʻoku kei taʻu 22 e foha ʻa Tupoutoʻa, ʻa Tupou ʻUluaki. Ko e fehuʻi ko ē ʻoku ou fie tuku atu ke tau mātuku mo ia. Ko e hā e meʻa naʻe ʻikai ke fakanofo ai ʻa Siaosi Tupou ʻUluaki ke hoko atu ʻi he tuʻa ʻa ʻene tangataʻeiki, kae toe foki e laine ia kia Aleamotuʻa? Ko e tuʻutuʻuni ia ko ia, ko e tuʻutuʻuni ia ʻa e kau members of the Electoral College, ʻa ia naʻe kau ki ai ʻa e Haʻa Havea. Naʻe ʻosi fai pē sio ki he ongo kanititeiti ko eni. Ka naʻe mahalo naʻe falala ange Haʻa Havea kia Aleamotuʻa, pea naʻa nau fakanofo leva, nau loto taha leva kinautolu ke fakanofo Aleamotuʻa ke hoko ia ko e Tuʻi Kanokupolu hono 18, hili e pekia ʻa Tupoutoʻa ko e Tuʻi Kanokupolu hono 17 ʻi he taʻu 1820. ʻOku ʻi ai pē pea mo e ngaahi fifili ʻo pehē naʻe ʻosi mei lava, malava pē ʻa Siaosi Tupou ʻUluaki ia, neongo naʻe kei taʻu 22 ʻi he taimi naʻe pekia ai ʻa ʻene ʻeiki. Naʻe mei lava pē ʻa Siaosi Tupou ʻUluaki ia hoko ko e tuʻi. Ka naʻe ʻi ai pē kiʻi teteki ʻa e Haʻa Havea kia Siaosi Tupou ʻUluaki. Mahalo naʻe ʻi ai pē ʻenau fifili pea mo ʻenau manavahē naʻa faifai kuo fakahoko ʻe Siaosi Tupou ʻUluaki ha meʻa tatau hangē ko ē naʻe fakahoko ʻe heʻene ʻeiki. Ka kehe, ko e fifili ko ia ʻa e Haʻa Havea, naʻe iku pē ki ai he ko Siaosi Tupou ʻUluaki naʻa ne fakatahatahaʻi pea ne tauʻi ʻa Tonga ni, pea hoko pē ia ko e tuʻi pē taha ʻo Tonga. Ko e hisitōlia mālie ko eni te tau hokohoko atu ai. Ka ʻoku ou pehē ke tau koma pē muʻa ai ʻi he polokalama ko eni, ka tau toki hoko atu ʻi he kahaʻu ʻi he hisitōlia mālie ʻo e Tuʻi Kanokupolu hono 19, ko Siaosi Tupou ʻUluaki ia. Fakamolemole atu kapau naʻe ʻi ai ha fetapa naʻe tō ki tuʻa. Fakaafeʻi atu ai pē kimoutolu ke mou subscribe mai he hokohoko hono ʻoatu e ngaahi hisitōlia mālie pea mei he sēnolo ko eni. Leveleva e fetapa.